Har Har Mahadev! Har Har Mahadev! Har Har Mahadev! Rangchakni takhuk tei bukhuk chong, chwng haino hai update kwtal Nokbar News mangplikni bwkhaktwi norokno tubunani ma phaiyokha. Kwbangma waire wai bisi kwrwng kwrwng lai tongo, thango phaio, swlaijago. Obo haino Tripura haste gwnangwi belai kheno famous wngjak chini chehra nukkhna. Bono chwla da hwnwi bwrwi norokno comment twi sidi. Lukurok norokno comment twi sidi, bo chwla da wngnai, bwrwi da wngnai. Ang to saliya, hai phano swngnai ta ang bono do. Hwnkhe norok bini chehra nugwi, bini goron nugwi norok bobo hai nangjakha. Bo wngkha khoroksa dromo khlainai. Dromo khlainai khoroksa joto jagao no thango, joto kamio no thangwi jotono surio, jotoni hamya chaya, nogo ruk suk wng tongnairok jotono diarrhea, bohok samani, hai khe ba kwbangma tabuk to Tiprasa kami amchai rogo belai kheno bemar kaglaiya wngwi tongo. Hwnkhe o bemar rokno no mwthangwi de narwgwi mano, hai khe mwthangwi de mano. Aboni bisingtwino bo naimani, hai khe bo beraiwi bo khaimani. Bini thai bo tongo, bo wngkha khoroksa ayang Belbari RD block bai khe kwrwngjak bo tongo bini thai. Hwnkhe hai phano bini mung bai tei bo thaio tong, tamo khe khlai tong, bo dhormo no khai, abo norokni bisingtwi chwng norokno srai srai kokni bisingtwi norokno phunuknai. Hwnkhe puilano, Mataji, khulumkha. Asibad. Sagradi bahai tong. Tamo khe je o channel phainai rok, twma channel jani wngkha ang bo saimanya. Nongno oro ano naitugwi norok phaikha. Nongni bagwi ang kuti kuti nongni bagwi ang surinai. Norok jahate je jaga phano thani, norok jaga jaga thangwi opoman manwi phaikha. Jaga jaga thangwi norok hwnjagwi phaikha. Ei, khulumkha. Norok hwnjagwi phaikha, norok sai phano ang sai mano. Norok hwnjagwi phaikha. Bunabo hwnjakha. Kotor rok no hwnjakha. Abono norok maintang wngdi. Norok wngkha kaisa chaya rokno kaham digi tubunani bagwi se norok obo nongkhoro. Nosto khlaina bagwi, norok nosto khlaina bagwi nongkhorya. Kaham khlainani bagwi se norok nongkhoro. Ang nongni bagwi kuti kuti nongno dhonyobad rwo. Norok kuti kuti kaham kwrwng khe tongwi, borok bai hwnjaya twi khe, borok bai sajaya twi khe, norok teibo borokno phwrwngmana bagwi, borok bai teibo kaham khe kok sai thangmana bagwi nongno ang asibad rwo. Lukurokno sina muchungma khe obo hai se, lukurokno sirwna muchungma khe nwng bwrwini chehra wngwi, mani chehra wngwi tamni bagwi ruk naui tongnani nangkha? Jotono ani ma, ma hoite, baba hoite, bwrwi wngkha ani ma, chwlarok wngkha ani pa. Pa o, pa hwnkha khe Laitong bwsarok bai, baba hwnkha khe chini Kokborok bai, babu hwnkha khe wanjwi kok bai, ma hwnkhe bo wanjwi kok bai. Nongno ang hamari rwo. Ang wngkha bwrwiya, ang chwla. Chwla se na? Hwnkhe bwrwi hai wng tongkha hwnkhe bo chehra. Ang bwrwi hai no wngnai. Ani dehra sabo tong, ang bono saimanya. Ma hwnwi gosi tongo hwnkhe ba? Ani dehra tamo, ani dehra sabo tong, ang saimanya, ang bono saimanya. Ang ma hwnwi gosi manya. Tamo hwnkha khe tini ang hai kheno ang chwla phano onyo chwla rok tang ang hai khe tongdi hini hinya. Bwrwi rokno churi kanwi, sakan churi kanwi, sidul phurwi bwsai bwsani bagwi sani mano, suri mano. Abo nongno ang phwrwngma se kwlaio. Khe lukurokno tei waisa haino hai mane kisa mane sirwmani. Mane nwng prothomo nwng tamni bagwi obo hai khe mane yapri baroknani nangkha, bo dhormono twi nwng obo hai khe ashram rok bo jagao tamni bagwi nwng obo hai samung khlainani nangkha? Abo kisa sai khna. Tamo hwnkha khe hajar hajar sadhu soinas tongo, hajar hajar mwtai manai tongo. Tini tamoni bagwi kwrwi bororok rang puisa kwrwi tang khe se ma chanani. Borok tini tangwi thwina kwlai tini. O je mwtai manai rok, je o soinasi rok, borok bo o kwrwi borok no borok naimaya da? Thwikha hwnga khe rang kuni dini thangya, rangchak thaya, risa thangya. Saichung no thwinai, saichung no thangnai, phaiphuru bo saichung, thangphuru bo saichung. Hwnkhe nwng lukurok jokhon tei sak je bemar wngwi tongnai rok, ruk suk wng tongnai rokno, mane nwng naiwi bo bahai rok lukurokni mane hamkrai hai khe hamani mangpili rok norokni thani mane nini thani phano phai? Tamo hwnga khe sakoro ano bo, "Mataji, ang nwng bai naijagwi no tabuk doctor rogo thang nangya, hospital rogo thang nangya." Ang tobo sao bongno, doctor rogo thangwi bo hamo. Nini ochai rok bai bo naijagwi hamo, soinasi rok bai bo naijagwi hamo, mwtai bari thangwi bo hamo. Nini Christian jaga thangwi bo surijagwi aro bo hamo. Abo tamo kha nijini sotyo bwkha bisas se tongna nangnai. Bisas kwrwi hwnga khe nwng mwtai bari bo thangdi, soinasi bari bo thangdi, nwng oko phola kwthar thangma jaga bo nwng thangwi naidi, nwng hamglak. Bisas kwrwi hwnga khe, nini bisas tong hwnga khe nwng a jaga bo hamnai. Thanai bisi rogo mane Ma Durga saka rogo kamani mangpili kwbangma social media o viral wngmani, hai khe ba haste gwnangwi, Tripura haste gwnangwi jotono mane amang chimang chalaimani, joto lukurokno Durga, Ma Durga saka o kawi tamni bagwi kakha, sabo dagi kha, tamni bagwi bo kanani nangkha, abo kisa lukurokno bujugwi sai khna rwkha, tamni bagwi ma ka, sabo dagi. Obo wngkha hajar hajar sadhu soinas tongo, topaisa khwlaio. Hajar hajar mwtai manai tongo, topaisa khwlaio. Hajar hajar pastor tongo, father tongo. Hingsa bai hingsa, hingsa bai hingsa khlaite khlaite se tamo hwnga khe, kaisa jodi chaya khlai kha hwnga khe, sob borok da chaya khlaiba? Sob borok chaya khlaiya. Ani je topoisa khlaima bai, ani bisas khlaima bai, ang tini kai phunukjago. O je mukti jodi ha o ha, ani bisas khlaimani jodi tongkha hwnkhe, o mukti tini baiglak. Ani soito tongma hwnga khe, aboni bagwi ang paji hwnga khe ang kun dino kaidi mano ba? O bo Durga thaio kakha bo, bo thaini abo kamani. Aphuru nwng kamani ta. Nini Khumtaya hoite, Jirania hoite, nini ayango ADC o Thurukchabari hoite, Champanagar hoite. Bebak kawi phaikya. Obo haikhe na? Hwnkhe lukurok nono tamo sa mani kamani bisingtwi? Baksa bo hwno, bo hai chwngno mamla. Bo hai chwngno mamla hwnwi hwno baksa. Ani bwskango to saya, borok bwskango sao. Ang tobo bwkha dukhu nangya. Ani sotino twi ang tongo. Ang jodi boni kok khnaui, ang tini ani o malano khibi rikha hwnga khe, ani o sengno khibi rikha hwnga khe, ani jontano rai rikha hwnga khe, ang tini kwrwi borokno ang naimanglak. Kwrwi chini bororok, kwrwi borok, tamo chini borok hwndi jotto title no tini thwi thangbainai. O jokhon te Ma Durga o kau mani, mani sabo dagi abo se kisa. Abo wngkha ani je topoisa khlaimani, o topoisano sotti khlaina bagwi ang topoisa khlaino, ang obo khe kao, ang pajiya. Ang paji kun dino khlaiya, bui onyo borok paji khlai phano ang khlaiya hwnwi ang phunukmani se obo. Bo tini hani mukti jodi ani soito kwrwi hinkhe ang paji hwnga khe o mukti kagwi thangkumo. Kagya tini ani soito bai. Baksa baksa naithini o mokolni nojor, baksa kwlaiwi, baksa lumwi rok thango, baksa sak rok derao Ma Durga no, hai da na phaiphuru khe. Hwnkhe nwng khe bole mane Ma Durga saka o se kaui phunukmani ba. Hwnkhe jokhon te do kaphano kakhana a din rogo. Hwnkhe aboni next yagulo phano, salsa salnwini yagulo phano mane kunu nono job rok da swngkha mwtai rogo bahai ta? Swngya. Mane kamani bisingtwi nono mane joto jolijak hai. Jolijakya. Bini sottino se bo phunugo. O sottino bo phunukya. Bini sottino se phunugo hwnwi hwno. Hwnkhe tai kaisa kok, mane o hakor bisingo kaisa andar khlaiwi praino 20-30 mane oko foot wngano lok mani mane bisingni ta. O andar bisingo kirima singcha o nwng tamni bagwi mombati rok sogwi tongwinani nangkha, tamno jojak kha? Tamo hwnkhe swngchar gwnangwi no joto jaga thangwi nugwi kha, elaka, elaka, elaka rok thangwi nugwi kha. Hingsa ninda khlai laio, ohongkar wng laio, tanlai suklai wngo. Nini baksa ba bithi chai thwio, baksa ba tanlaio, baksa ba kotok sarwi thwilaio, baksa nok nukhungo walai laio, buma buphani baksa bumani kok khwnaya, buphani kok khwnaya, bwsabo buphano bukha, buphabo bwsano bukha. Aboni bagwi ang kwrwirokni bagwi tamo kwrwi tamo gwnang bongni bagwi ang salsa phano salnwi phano wngthung ang surinani hwnwi ang thangjago bongni bagwi, jahate ang kwrwi bororokno bujogwi de mano, ani dehero giyan da phaino, ang kwrwi borokno tamo nai de thangmano hwnwi ang a jaga thangwi job khlaio ang surio thangwi. Nokha sal bwswk rok tongkha nwng a jaga o? Bisi to tongbuliya. Bwswk rok wngna? Sapta? Sapta kaisa rok? Salsa, salsa wngkha ta. Salsa wngkha na? Hwnkhe nwng to tabuk kami kami o kwbangma mane ruk suk rok naio, sak bemar rok, baksa nosto rok no mane hamrwi tongo hwnwi mangpili go kasai tongo, mane lukurok bo sai tongmani ba. Hwnkhe nwng o hamrwmani bisingo khe tamo kunu bithi rok da rw nai khe suda suri tamo bo hai rok? Nini jodi bithi nangjaya, nangya jat hwnkha khe ba ang bono surima baino bo hamo. Hamwi thangkha na? Baksa ba doctor hwnwi nukya diba? Doctor thangkha hwnkhe no bithi chama baino bori cha, kolsa chama baino lumui hamwi thango, lumani hamwi thango. Baksa ba bithi bori chama bai se hamya saline rok ma rwjago. Se rokom to obo. Hwnkhe baksa nwng, baksa ba phola kwthar rogo thangkha hwnkhe surima bai hamchwlwi hamchwlwi hwnkhe borok bithi ma chario bongno. Ei se rokom ta. Tabuk tai kaisa kok mane alaida babe wng thangnai tabuk khe je nwng kaisa o ostro twi tongmani mane kwnwi ta ostro twi tongmani abo ki mane chwng twi borok rok twi kha hwnkhe to romjagwi pho mano police rok bai hai da na hwnkhe nwng khe bo bahai khe twi tong mankha naikhe ki aboni kunu license rok da khwlaijagwi tong permission manjak da? Oboni bagwi ang kunu license khlaiya. Ang Delhi, Rajasthan, Kolkata, Hyderabad, nini Bihar, UP, Guwahati, Bangladesh hoite ang obo twiwi beraio. Thangkha bebakno ayang o? Ang obo twiwi ang topoisa khlaio. Kunu wngya? Romya police rok phano? Mane nwng wansuk romjaknai rok hwnwi? Ang wansukya, ang tang wansuk tongna ba. Ostro rokno twima ta. Ang ekjon, ang kaisa chini Sonaton dhormo, chini Kokborok bai hinkhe Sonaton dhormo. Chwng wngkha Rajbongsi. Chini o nitino twiya hwnkha khe debe debi kunu dino chajak glak. Aboni bagwi ang obo twiwi topoisa khlaio jaga jaga thangwi buphang tola achugo, buphang tola achugo, kirimani no kiriya khlaiwi. Tamoni bagwi? Jogotno mwthangnani bagwi ang. Abo hai khe no. Nwng khe ki buino mane bube bujakno kirijagwi da ostro no twi tamo bo hai wansukma? Ang kiriya. Waisa le ma thwinai jotono. Ang sama khwnaya diba? Kebo ba tanwi bwtharjago, kebo bui bwtharjago, kebo gari accident wngwi thwio, kebo bithi chai thwio, kebo buphangni bakhlai thwio, kebo twio kwlwgwi thwio. Jani thwi thai khe bo ma thangnai. Ma bo thangya, babu bo thangya, takhuk bukhuk bo thangya. Saichungno phainai, saichungno thangnai. Aboni bagwino ma sao nokno, dhormo norok khwlaio khwlaio, hingsa khwlaiwi se dhormo khwlai laio. Abo wngkha chaya. Tabuk to kwbangma Tiprasa rok, kwbangma khosorwi mane tabuk sekjagwi tongo. Raida chaywi tei Bangladesh rok hapaiwi kwbangma Tiprasa rokni manthai sokthai rokno bebakno nawi tabuk mane Tiprasa rokni bebakno khosorwi mane chaya khlai tongphai baikha raida chaywi tei Bangladesh rok phaiwi ta. Hwnkhe aboni nini knowledge rok le Tiprasa rok buphuru mwthangjak swnai, o chini ha-o tongwi se, chini jaga-o tongwi se, chini ha-o tongwi se chwng tabuk satokjagwi tongnani nangkha. Buini dophani, mane buini bosongni borok rok bai. Khe buphuru mwthangjaknai, Tiprasa rok mode mwthangjakno, khe nini knowledge rok le toro tongna uansukmung rok nini bo hai rok. Abo kisa alaida topic wng thangkha ta. Obo wngkha lila se. Kebo bo kwmanai, kebo bo basinai. Obo lila. Mane Tiprasa rok no mwthangjakno. O hapai mano sok manya mano hai khe. Mwthangjak mano. Mwthangjak phano. Somoi nangnai. Nini dormo se ek kwrwi hwnkha khe, bahai khe le mwthangjak manai ba? Nini borok borok se hingse ninda khlai tongo hwnkha khe, nwng bahai khe mwthangjak manai? Kun dino mwthangjak maya. Mane jotono thansa wngna nangnai. Thansa khe samung ma khlainai. Obo hai bwlai na kok ba. Abo mwthangjak man, abo to nwng to hwno, abo tabuk. Babu Sangmadi nwng to hwnwi saka tabuk, abo mwthangjak man hwnwi. Abo wngwi maya, obo wngkha, ang aswk thana naiya, bo wngkha nini PM, DM, nini minister tongo, nini pradhan mantri tongo, nini rashtrapati tongo, borok se saimanai, abo ang saimaya. Ang wngkha ekjon dormo khlainai. Ang jodi aro thang hwnkhe, ang kun dino ang kwrwi borokno nai manglak, aboni bagwi ang saya, abo ang saimaya. Abo wngkha borok se, sorkar rok se abo. Abo hai khe na. Ao tabuk bini khuktwino chwng khwnai mankha, kwbangma raida chaya twi je haphaimani, hwnkhe bobo saui tongo, ao jotono Tiprasa rokni thansa o jotono pal baksa khlaiwi jotono khorang tisa kha hwnkhe tamo maya wngnai ba. Kwnwi kha baksa tongkha hwnkhe gwrjwng se daholwi mane hor mwswng mano hwnmani o kokni bojorono chwng ma salaio kata. Hwnkhe tabuk obono Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongo. Tiprasa rokno thansa khlainani bagwi obono chaitok laiwi tongo, hwnkhe thansa saraya sa chini hano chwng narwgwi maya. Ao, do topic no tonwi chwng tei kaisa topic first ni bono chwng thanglai si wano. Hwnkhe tabuk nwng bai malainani hwnkhe le bo bahai khe malainai lukurok jotono sak hamya rok nainani phaikha hwnkhe bo bahai khe malainai nwng no sagra. Chwng to tini naitukma chwngma phailai. Jara lukurokno ma babu songno nongno kuti kuti Isorni mung bai nongno asirwad ma rwjao. Norok jodi bisa chakha hwnkha khe ba 3 number colony hinwi tongo. O jaga phaikha hwnkha khe norok ano manai. 3 number colony bo area kwlai bo Jompui jotomo. Yang Thelakung area ta Jompui kwchar bai, Jompui bai yango Thelakung kwcharo. 3 number colony. 3 number colony. Oro phaikhe malainai ta nwng bai. Oro phaikhe malainai. Phainani swkang hwnkha khe, norok jodi phainani hwnkha khe ba, sari pango nerimi chawi, tain dino tukui musui upobas twi porjonto nwngya khlaiwi. Tup khati mombati tup khe nwngo, khum kisa tup khe nwngo. Aswk khe choliwo? Aswk khe choliwo. Ang nongno rang bo sanya, ri bo sanya. Acha na. Ao rangchakni takhuk tei bukhuk chong nai tongnai rok, bo to sai khna rwkha, norokni sak hamya rok, bemar, nukhungo rang puisa kochogwi tongkha, rang puisani dik diya, mani kwlaisa khe hamnani muchungkha hwnkhe, bini oro bono sai khna rwkha, mombati dukathi kwthar khe nerem sichawi phaikha hwnkhe no successful wngnai. Hwnkhe tai tamo norok nai tong ba, norok sak ham nogo baksa thangwi bo hamani tongo doctor rogo, hai phano baksa hamya mwthang maya rang simi burung burung hai kochok lai tong laio, jaga jumi pailai tong laio, mal mata pailai tong laio, hwnkhe ba hwnkhe bini thani bo phaiwi norok rang puisa nangyawi no norok naiphai manai, norokni sak sori rokno mwthangwi manai. Hwnkhe tai tamno chwng salai sinai hwnkhe paithago kwcharmung tongnai obo haino chini bwskango to tabuk ama Durga mani, mani Durga puja phai tongo, hwnkhe bwskango Lakshmi phai tongo, hwnkhe tabuk Mohalaya bo phai tongmani ba, hwnkhe o kwcharmungo no siklai sikli rokno kwbangma siklai sikli rok kwbangma tongmung hamya tonglaiwi kwbangma bike taik rok malkhung rok doi chalok laimani, hwnkhe sak sakno accident wnglaiwi thwilaimani mangpili langma chomani. Hwnkhe o bwskango kaham safety tongnani bagwi, jotono control khe tongnani bagwi sikla sikli rokno kwcharmung tam tongnai nini. Har Har Mahadev, Nokno ang sakalaio, jara Hindu dormo tongnairokno bo, norok jahate bipod apod katina bagwi norok mwtai nogo phano wngdi, norok khulumwi sandi. Jara mwtai manairokno bo, norok bo apod bipod katina bagwi, jogotni bagwi sandi. Jara Christian rokno bo ang nokno sakalaio. Mutu muk oko mokol ni muktwi kwlai khe hwnkhe se kap kha hwnkhe se abuktwi ma sao. Norok joto girja o no suri kha hwnkha khe jogotni bagwi nokni bagwi bo ang hamari o nokno bo. Hai khe se nokni bagwi bo kuchuk kanai, yang Hindu dormo rokni bagwi bo kuchuk khanai. Norok jodi surima kwrwi, norok jodi khuluma kwrwi hwnkha khe teibo kwlwgwi thanai kha bukung bara rok. Obo hai khe no. Hwnkhe jotono o bike tike speed chaloknai rokno kisa control khai chaloknani bagwi kisa kobor sirika bwskang. Obo wngkha lila se babu. Lila, bini wngkha lila. Je somoyo bo thangnani hwnkha khe, bo accident phano ma thwinai. Ang thasing sai klang, sai thangna ble. Bini thwinani phaiya khe hwnkha khe, bo ma thangnai. Nwng ang taisa ani mai tongkho, hi aboya, nono rwngwi se tongkha bo, bo ma thangsinai. Jani thwita phai khe bo ma thanai. Right, right. O hano mwrwkna hwnwi phaiya. Nini Hindu dormo wngwi bo hano mwrwkna hwnwi phaiya. Nini Christian dormo wngwi bo mwrwkna hwnwi phaiya. Jani thangtai phaikha hwnkhe bo ma thangnai ui ui no kabwi. Aswkno kok. Norok khwnai mankha na rangchakni takhuk tei bukhuk chwng. O rangchak jorano chwng khibinani muchungya, pocket o dai tonmani muchungo. O rangchak jorano. Hwnkhe hai phano jora kwrwini bagwi, o jorano khochorwi rwmani bagwi, o rangchakni salrokno, o jorarokno chwng haini hai kholopnani nangnai. Hwnkhe paithago nai tongnairok, norok comment ni bisingtwi swnghordi, tinini norok bo bahai nangjakha video rok, nokbo news mangpili bwkhaktwi norokno mangpili phunukmani bisingtwi. Ang tongo Nirpendra Debbarma, yango tongo chini Mataji, bo khoroksa dormo khlainai, norok nugwi mankha na. Bwskango chwng teibo update bini kwtal tubui phainai, norok naisingwi tongdi, tinini bagwi aswk jora twi nwng swtwng nai tongnairokno jotono hambai, khulumkha.